l'Éternel? Comment l'Éternel, dans sa colère, a couvert de nuages la fille de Sion. Il a précipité du ciel sur la terre la magnificence d'Israël, et il ne s'est pas souvenu du marchepied de ses pieds au jour de sa colère. L'Éternel a englouti sans pitié toutes les demeures de Jacob. Dans sa fureur, il a renversé les forteresses de la fille de Juda. Il les a abattus jusqu'à terre. Il a profané le royaume et ses chefs. L'Éternel a détruit toute sa vigueur. Il a retiré sa droite devant l'ennemi. Il a allumé dans Jacob un feu dévorant qui consume de toutes parts. Il a tendu son arc comme un ennemi. Il s'est dressé la main droite comme un adversaire, et il a tué tout ce qui était agréable à voir. Il a répandu sa fureur sur la tente de la fille de Sion comme un feu, Seigneur. Je me donne moi-même. Le Seigneur a été comme un ennemi. Il a englouti Israël. Il a englouti tous ses palais. Il a détruit ses forteresses. Et il a multiplié chez la fille de Juda plainte et lamentation. L'Éternel a fait disparaître sa tente comme un jardin. Il a détruit le lieu de ses assemblées. L'Éternel a fait oublier à Sion les fêtes et les sabbats. Et dans l'ardeur de sa colère, il a méprisé roi et sacrificateur. Le Seigneur a rejeté son autel, l'a profané au sanctuaire. Entre les mains de l'ennemi, les murs de ses palais. Il a fait retentir des cris dans la maison de l'Éternel, comme dans un jour de fête. Seigneur, Seigneur, aie pitié, je te donne tout. L'Éternel a résolu de détruire la muraille de la fille de Sion. Il a tendu le cordon, il n'a pas retiré sa main de la ruine. Il a livré aux ennemis les remparts et les murailles. Ses portes ont été enfoncées dans la terre. Il a détruit et brisé ses barres. Son roi et ses chefs sont parmi les nations. La loi n'est plus, et ses prophètes ne reçoivent plus de vision de l'Éternel. Adore. Oui, Seigneur. Seigneur, je me donne moi-même. Comment je me donne moi-même. Comment l'Éternel, comment l'Éternel, dans sa colère, a couvert de nuages la fille de Sion. Il a précipité du ciel sur la terre la magnificence d'Israël. Et il ne s'est pas souvenu du marchepied de ses pieds au jour de sa colère. L'Éternel a englouti sans pitié toutes les demeures de Jacob. Dans sa fureur, il a renversé les forteresses de la fille de Juda. Il les a abattues jusqu'à terre. Il a profané le royaume et ses chefs.
L'Éternel a détruit toute sa vigueur. Il a retiré sa droite devant l'ennemi. Il a allumé dans Jacob un feu dévorant qui consume de toutes parts. Il a tendu son arc comme un ennemi. Il s'est dressé la main droite comme un adversaire. Et il a tué tout ce qui était agréable à voir. Il a répandu sa fureur sur la tente de la fille de Sion comme un feu. Seigneur, je me donne moi-même. Le Seigneur a été comme un ennemi. Il a englouti Israël. Il a englouti tous ses palais. Il a détruit ses forteresses. Et il a multiplié chez la fille de Juda plainte et lamentation. L'Éternel a fait disparaître sa tente comme un jardin. Il a détruit le lieu de ses assemblées. L'Éternel a fait oublier à Sion les fêtes et les sabbats. Et dans l'ardeur de sa colère, il a méprisé roi et sacrificateur. Le Seigneur a rejeté son autel. Il a profané son sanctuaire. Il a livré entre les mains de l'ennemi les murs de ses palais. On a fait retentir des cris dans la maison de l'Éternel, comme dans un jour de fête. Seigneur, aie pitié. Je te donne tout. L'Éternel a résolu de détruire la muraille de la fille de Sion. Il a tendu le cordeau, il n'a pas retiré sa main de la ruine. Il a livré aux ennemis les remparts et les murailles. Ses portes ont été enfoncées dans la terre. Il a détruit et brisé ses barres. Son roi et ses chefs sont parmi les nations. La loi n'est plus et ses prophètes ne reçoivent plus de vision de l'Éternel. Adore, oui, Seigneur. Seigneur, je me donne moi-même. Comment l'Éternel, Comment l'Éternel, dans sa colère, a couvert de nuages la fille de Sion. Il a précipité du ciel sur la terre la magnificence d'Israël. Et il ne s'est pas souvenu du marchepied, de ses pieds au jour de sa colère. L'Éternel a englouti sans pitié toutes les demeures de Jacob. Dans sa fureur, il a renversé les forteresses de la fille de Juda. Il les a battus jusqu'à terre. Il a profané le royaume et ses chefs. L'Éternel a détruit toute sa vigueur. Il a retiré sa droite devant l'ennemi. Il a allumé dans Jacob un feu dévorant qui consume de toutes parts.
Il a tendu son arc comme un ennemi. Il s'est dressé la main droite comme un adversaire. Et il a tué tout ce qui était agréable à voir. Il a répandu sa fureur sur la tente de la fille de Sion comme un feu. Le Seigneur a été comme un ennemi. Il a englouti Israël. Il a englouti tous ses palais. Il a détruit ses forteresses. Et il a multiplié chez la fille de Juda plainte et lamentation. L'Éternel a fait disparaître sa tente comme un jardin. Il a détruit le lieu de ses assemblées. L'Éternel a fait oublier à Sion les fêtes et les sabbats. Et dans l'ardeur de sa colère, il a méprisé roi et sacrificateur. Le Seigneur a rejeté son autel. Il a profané son sanctuaire. Il a livré entre les mains de l'ennemi les murs de ses palais. On a fait retentir des cris dans la maison de l'Éternel, comme dans un jour de fête. Seigneur, aie pitié. L'Éternel a résolu de détruire la muraille de la fille de Sion. Il a tendu le cordeau, il n'a pas retiré sa main de la ruine. Il a livré aux ennemis les remparts et les murailles. Ses portes ont été enfoncées dans la terre. Il a détruit et brisé ses barres. Son roi et ses chefs sont parmi les nations. La loi n'est plus, et ses prophètes ne reçoivent plus de vision de l'Éternel. Je me donne, adore-toi, Seigneur, regarde. Alors, Aleph. Et quoi? Elle est assise solitaire. Cette ville si peuplée, elle est semblable à une veuve, grande entre les nations, souveraine parmi les États. Elle est réduite à la corvée. Elle pleure dans la nuit, ses larmes coulent sur ses joues. Nul ne la console parmi tous ceux qui l'aimaient. Tous ses amis l'ont trahi, ils sont devenus ses ennemis. Juda est en exil, accablée de misère et de servitude. Elle habite au milieu des nations, sans trouver de repos. Tous ses persécuteurs l'ont atteinte dans sa détresse. Les chemins de Sion sont en deuil. En deuil, Personne ne vient à ces fêtes solennelles. solaire, Toutes ces portes sont désertes. déserte, Ces sacrificateurs gémissent. Ces vierges sont affligées. Et elle est dans l'amertume. Ses adversaires sont devenus les maîtres. Ses ennemis prospèrent, car l'Éternel l'a affligée à cause de ses nombreuses transgressions. Ses enfants sont allés captifs
devant l'oppresseur. Elle pleure dans la nuit, ses larmes coulent sur ses joues. Nul ne la console parmi tous ceux qui l'aimaient. Tous ses amis l'ont trahi, ils sont devenus ses ennemis. Jérusalem a péché gravement, c'est pourquoi elle est errante. Tous ceux qui l'honoraient la méprisent, parce qu'ils ont vu sa nudité. Elle-même gémit et tourne la face en arrière. Son impureté est collée à ses vêtements. Elle n'a pas pensé à sa fin. Elle est tombée d'une manière étonnante. Il n'y a personne qui la console. Vois éternelle ma misère, car l'ennemi triomphe. Vois éternelle ma misère, Car l'ennemi triomphe. vois éternelle ma misère, car l'ennemi triomphe. Car l'ennemi triomphe. Vois éternelle ma misère, car l'ennemi triomphe. Vois éternelle ma misère. Comment l'Éternel, comment l'Éternel, dans sa colère a couvert de nuages la fille de Sion. Il a précipité du ciel sur la terre la magnificence d'Israël. Et il ne s'est pas souvenu du marchepied de ses pieds au jour de sa colère. L'Éternel a englouti sans pitié toutes les demeures de Jacob. Dans sa fureur, il a renversé les forteresses de la fille de Juda. Il les a battus jusqu'à terre, il a profané le royaume et ses chefs. L'Éternel a détruit toute sa vigueur, il a retiré sa droite devant l'ennemi. Il a allumé dans Jacob un feu dévorant qui consume de toutes parts. Il a tendu son arc comme un ennemi, il s'est dressé la main droite comme un adversaire. Et il a tué tout ce qui était agréable à voir. Il a répandu sa fureur sur la tente de la fille de Sion comme un feu. Le Seigneur a été comme un ennemi, il a englouti Israël. Il a englouti tous ses palais, il a détruit ses forteresses. Et il a multiplié chez la fille de Juda plainte et lamentation. L'Éternel a fait disparaître sa tente comme un jardin. Il a détruit le lieu de ses assemblées. L'Éternel a fait oublier à Sion les fêtes et les sabbats. Et dans l'ardeur de sa colère, il
Il a méprisé roi et sacrificateur. Le Seigneur a rejeté son autel, il a profané son sanctuaire. Il a livré entre les mains de l'ennemi les murs de ses palais. On a fait retentir des cris dans la maison de l'Éternel, comme dans un jour de fête. Seigneur, aie pitié. L'Éternel a résolu de détruire la muraille de la fille de Sion. Il a tendu le cordeau, il n'a pas retiré sa main de la ruine. Il a livré aux ennemis les remparts et les murailles. Ses portes ont été enfoncées dans la terre. Il a détruit et brisé ses barres. Son roi et ses chefs sont parmi les nations. La loi n'est plus, et ses prophètes ne reçoivent plus de vision de l'Éternel. Je me donne, adore-toi. Je me donne, adore-toi. Je me donne, adore-toi. Seigneur, regarde. Je me donne, adore-toi. Seigneur, regarde. Je suis l'homme. Je suis l'homme qui a vu la misère sous la verge de sa fureur. Il m'a conduit, mené dans les ténèbres et non dans la lumière. Contre moi il tourne et retourne sa main. Tout le jour il a fait dépérir ma chair et ma peau. Il a brisé mes os. Il a bâti autour de moi. Il m'a environné de poison et de douleur. Il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts dès longtemps. Il m'a entouré d'un mur pour que je ne sorte pas. Il m'a donné de pesantes chaînes. J'ai beau crier et implorer du secours, il ne laisse pas accès à ma prière. Il a fermé mon chemin avec des pierres de taille. Il a détruit mes sentiers. Il a été pour moi un ours en embuscade, un lion dans un lieu caché. Il a détourné mes voies, il m'a déchiré. Il m'a jeté dans la désolation. Il a tendu son arc et il m'a placé comme un but pour sa flèche. Il a fait entrer dans mes reins les traits de son carquois. Je suis pour tout mon peuple un objet de raillerie, chaque jour l'objet de leurs chansons. Il m'a rassasié d'amertume, il m'a enivré d'absinthe. Il a brisé mes dents avec des cailloux, il m'a couvert de cendres. Tu m'as enlevé la paix, je ne connais plus le bonheur. Et j'ai dit, ma force est perdue. Je n'ai plus d'espérance en l'Éternel. Quand je pense à ma détresse et à ma misère, à l'absinthe et au poison, quand mon âme s'en souvient, elle est abattue au-dedans de moi. Voici ce que je veux, repasser en mon cœur, ce qui me donnera de l'espérance. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Chaque matin. Que ta fidélité
L'Éternel est mon partage, dit mon âme. C'est pourquoi je veux espérer en lui. L'Éternel a de la bonté pour qui espère en lui, pour l'âme qui le cherche. Il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel. Il est bon pour l'homme de porter le joug dans sa jeunesse. Il se tiendra solitaire et silencieux parce que l'Éternel le lui impose. Il mettra sa bouche dans la poussière sans perdre toute espérance. Il présentera la joue à celui qui le frappe. Il se rassasiera d'opprobre, car le Seigneur ne rejette pas toujours, mais lorsqu'il afflige, il a compassion selon sa grande miséricorde. Car ce n'est pas volontiers qu'il humilie et qu'il afflige les enfants des hommes. Je me donne ta fidélité, adore-toi. Oh, que ta fidélité est grande. Je me donne moi-même. adore-toi. Je me donne moi-même. Je me donne ta fidélité, adore-toi. Ah, comme l'or a perdu son éclat, le fin aura changé. Les pierres du sanctuaire sont répandues à tous les coins de rue. Les nobles fils de Sion, comparables à l'or pur, comment sont-ils regardés comme des vases de terre, ouvrage des mains du potier. Les chacals même présentent la mamelle allait leurs petits. Mais la fille de mon peuple est devenue cruelle, comme les autruches du désert. La langue du nourrisson s'attache à son palais, desséché par la soif. Les enfants demandent du pain et personne ne leur en donne. Ceux qui se nourrissaient de mets délicats pâlissent sur les rues. Ceux qui étaient élevés dans la pourpre embrassent le fumier. Le crime de la fille de mon peuple est plus grand que le péché de Sodome, qui fut renversé tout à coup, sans que des mains vinssent à son secours. Ces Nazaréens étaient plus purs que la neige, plus blancs que le lait. Ils avaient le teint plus vermeil que le corail. Leur taille était d'un saphir. Maintenant leur visage est plus noir que le charbon. On ne les reconnaît plus dans les rues. Leur peau se colle à leurs os. Elle est devenue sèche comme du bois. Ceux qui mouraient par l'épée étaient plus heureux que ceux qui mouraient par la faim. Ceux-ci languissaient, percés par le manque de produits du champ. Oh Dieu, les femmes, malgré leur tendresse, font cuire leurs enfants. Ils leur servent de nourriture au jour du désastre de la fille de mon peuple. L'Éternel accomplit sa fureur, il a répandu sa colère ardente.
Il a allumé dans Sion un feu qui en a dévoré les fondements. Le roi et les chefs n'ont plus de souffle. Il n'y a plus de loi, et ceux qui cherchaient l'Éternel n'ont plus de vision du ciel. Je m'abandonne. Aie pitié, Seigneur. Oh Dieu. Oh Dieu, regarde. Je suis l'homme qui a vu la misère sous la verge de sa fureur. Il m'a conduit, mené dans les ténèbres et non dans la lumière. Contre moi il tourne et retourne sa main tout le jour. Il a fait dépérir ma chair et ma peau. Il a brisé mes os. Il a bâti autour de moi. Il m'a environné de poison et de douleur. Il me fait habiter dans les ténèbres comme ceux qui sont morts dès longtemps. Il m'a entouré d'un mur pour que je ne sorte pas. Il m'a donné de pesantes chaînes. J'ai beau crier, implorer du secours, il ne laisse pas accès à ma prière. Il a fermé mon chemin avec des pierres de taille. Il a détruit mes sentiers. Il a été pour moi un ours en embuscade, un lion dans un lieu caché. Il a détourné mes voies, il m'a déchiré, il m'a jeté dans la désolation. Il a tendu son arc et il m'a placé comme un but pour sa flèche. Il a fait entrer dans mes reins les traits de son carquois. Je suis pour tout mon peuple un objet de raillerie, chaque jour l'objet de leurs chansons. Il m'a rassasié d'amertume, il m'a enivré d'absinthe. Il a brisé mes dents avec des cailloux, il m'a couvert de cendres. Tu m'as enlevé la paix, je ne connais plus le bonheur. Et j'ai dit ma force est perdue, je n'ai plus d'espérance en l'Éternel. Quand je pense à ma détresse et à ma misère, à l'absinthe et au poison, quand mon âme s'en souvient, elle est abattue au-dedans de moi. Voici ce que je veux repasser en mon cœur, ce qui me donnera de l'espérance. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande. Seigneur, l'Éternel est mon partage. Dis mon âme, c'est pourquoi je veux espérer en lui. L'Éternel a de la bonté pour qui espère en lui, pour l'âme qui le cherche. Il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel. Il est bon pour l'homme de porter le jour dans sa jeunesse. Il se tiendra solitaire et silencieux parce que l'Éternel le lui impose. Il mettra sa bouche dans la poussière sans perdre toute espérance. Il présentera la joie à celui qui
qui le frappe, il se rassasiera d'opprobre. Car le Seigneur ne rejette pas toujours, mais lorsqu'il afflige, il a compassion selon sa grande miséricorde. Car ce n'est pas volontiers qu'il humilie et qu'il afflige les enfants des hommes. Fidélité grande. Je me donne moi-même, Seigneur. Je me donne moi-même, Seigneur. Tala Yahweh, Tala Yahweh, pona mawana biso. Tala Yahweh, pona mawana biso. Biso tozali na mawa mingi, tozali na pasi mingi. Biso tozali na mawa mingi, tozali na pasi mingi. Shaddai. Tala Yahweh, pona mawana biso. Tala Yahweh, pona mawana biso. Biso tozali na mawa mingi, Pona mawana biso. Kolo Yesu. Biso tozali na mawa mingi, tozali na pasi mingi. Biso tozali na mawa mingi, biso tozali na pasi mingi. Biso tozali na mawa mingi, biso tozali na pasi mingi. Biso tozali na mawa mingi, pe tozali na pasi mingi. Biso tozali na mawa mingi, biso tozali na pasi mingi. Tala Yahweh, pona mawana biso. Mawana biso. Tala Yahweh, pona mawana biso. Tala. Biso tozali na mawa mingi, Mawa mingi, kolo lembi na biso. tozali na mawa mingi, tozali na pasi mingi. Yo Yahweh, ozali na eternity. Yo Yahweh, ozali na eternity, pe ozali na eternity. Yo Yahweh, ozali na eternity. Yo Yahweh, ozali na eternity, pe ozali na eternity. Adoration, kolo. Tala Yahweh, pona mawana biso. Tala Yahweh, pona mawana biso. Biso tozali na mawa mingi, kolole mina suni. Yo Yahweh, ozali na eternity, pe ozali na eternity. Lisumu na biso ebeleli, pe yango wana tozali na mawa mingi. Tala Yahweh, pona mawana biso. Tala Yahweh, pona mawana biso. Biso tozali na mawa mingi, kolona na pasi mingi. Yo Yahweh, ozali na eternity, pe ozali na eternity. Biso tozali na mawa mingi, biso tozali na pasi mingi. Lisumu na biso ebeleli, pe yango wana tozali na mawa mingi. Tala Yahweh, pona mawana biso. Tala we,
Comme l'or a perdu son éclat, le fin aura changé. Les pierres du sanctuaire sont répandues à tous les coins de rue. Les nobles fils de Sion, comparables à l'or pur, comment sont-ils regardés comme des vases de terre, ouvrage des mains du potier. Les chacals même présentent la mamelle à l'aide de leurs petits. Mais la fille de mon peuple est devenue cruelle comme les autruches du désert. La langue du nourrisson s'attache à son palais, desséché par la soif. Les enfants demandent du pain et personne ne leur en donne. Ceux qui se nourrissaient de mets délicats pâlissent sur les rues. Ceux qui étaient élevés dans la bourre embrassent le fumier. Le crime de la fille de mon peuple est plus grand que le péché de Sodome, qui fut renversé tout à coup, sans que des mains vinssent à son secours. Ces Nazaréens étaient plus purs que la neige, plus blancs que le lait. Ils avaient le teint plus vermeil que le corail, leur taille était d'un saphir. Maintenant leur visage est plus noir que le charbon, on ne les reconnaît plus dans les rues. Leur peau se colle à leurs os, elle est devenue sèche comme du bois. Ceux qui mouraient par l'épée étaient plus heureux que ceux qui mouraient par la faim. Ceux-ci languissaient, percés par le manque de produits du champ. Oh Dieu, oh Dieu. Les femmes, malgré leur tendresse, font cuire leurs enfants. Ils leur servent de nourriture au jour du désastre de la fille de mon peuple. L'Éternel accomplit sa fureur, il a répandu sa colère ardente. Il a allumé dans Sion un feu qui en a dévoré les fondements. Le roi et les chefs n'ont plus de souffle, il n'y a plus de loi. Et ceux qui cherchaient l'Éternel n'ont plus de vision du ciel. Je m'abandonne, aie pitié, Seigneur. Oh Dieu, oh Dieu, regarde. Oh Dieu.